Federasaun Karate-do Timor-Leste obrigadu tenke fila ho liman mamuk hafoin kompete iha jogu ikus entre atleta mane Dionísio Kefi lakon kontra atleta Indonézia ho pontu 7 a 1 no atleta feto Livania da Conceição lakon ho atleta Vietnam ho pontu 8 a 0. Maske Federasaun Karate-do Timor-Leste termina ona kompetisaun SEA Games edisaun 33 iha Tailándia, sein rekolla medalla ruma ba Timor-Leste, hafoin jogu ikus atleta Dionísio Kefi konsege halo defeza kontra atleta Indonézia, maibé tanba adversáriu tun ho tékniku ne'ebé diferente tebes, no konsege lansa tuku no tebe ne'ebé kona alvu hodi hasa'e liután sira-nia pontu. Nune'e iha minutu hirak ikus atleta timoroan tenta atu responde tuku, maibé nafatin sees husi adversáriu hodi termina jogu ho rezultadu 7 a 1. Enkuantu atleta feto Livania rasik labele halo defensivu ba nia an, nune'e fasil tebes ba atleta Indonézia hodi lansa tuku no tebe ne'ebé kona alvu hodi aumenta liután pontus to'o termina ho rezultadu ikus 8 a 0. Rezultadu refere nafatin fó oportunidade ba atleta na'in-rua refere hodi ultrapasa tanba atleta ne'ebé lakon sira konsege ultrapasa ba meius finais. Maibé esforsu husi atleta na'in-rua nafatin laiha rezultadu no kontinua derrota kontra adversáriu, tanba ne'e sira tenke fila sein rekolla medalla ruma. David Gonçalves, GMN.